Bagaimano suami kito berado di rumoh dengan bibik dio lah, ore gaji. Anok ambo ado umur 4 tahun 6 bule gitulah. Nampak? Keluar ko dok? Nampak? Ore gaji pulok come pulok tu. Nampak? Indonesia sinetron. Oh, ambo nok gi kijo pun jadi waswas. Baco ayat kursi, siuk ko muko tok laki biar tok napok ore lain neh. Ni bahayo bowok ore luar masuk dale rumoh. Jadi masaloh lah. Kidok ko jadi banyok kes neh. Napok depe kito tak ado masaloh, tok laki kito. Neh, lupo kito duk atah poho tok laki kito. Jange ambik. Ingat, sebab tu ore tino keno duduk di rumoh. Laye suami. Sedak dok kito gi kijo tinggal ore tino? Ado ore tu mace dio tu jadi mace mati raso ngan tok laki dio. Tak ado raso cemburu, tak raso. Tak ado raso waswas. Tok laki dio ustaz kali. Nah, ambo cayo je abe. Abe ambo ni ite tak ado ni ambo cayo ke dio. Banyok mano ustaz kabar-kabar nikoh ngan tuke gaji neh. Ha, tok molek lah lagu tu. Sekalipun ni buat cagar belako ni anok umur 4 tahun lah, umur 6 bule. Umur 6 bule tahu gapo dio. 4 tahun tahu gapo dio. Tok jadi keluar ko lagu tu. Hok ni masaloh kato. Kito lah gati suruh ore kijo kito tu, tuke gaji kito dio pulok gi kijo. Ambo duduk lagu tok laki ambo lah. Nampak? Ha, wak lagu tu. Kidok ko jadi waswas lagu tu, tok leh bawok pado keluar lah. Ha.